Aigí goi báiyain ókkol, aigí goi, aigí goi, aigí goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó mor báiyain ókkol? Hoyekkán video clip, hoyekkán audio clip, hoyekkán dhilla goríyore onorár muntu kessú video share goijjí hoyek dinor bútore. Zinor zoriya bout kessú bodolaw aiccé, aró aibó, aró aiyó foribó. Yiánor babute duiyán tinnán hotá hoibálla buli aró matta aigí goi. Murubbi, aró matta aigí goi. Yián óilde ki hobar one, hoyeggúa báiyain de añáre loiyóre moza lor. Ítara hoitó sódde Amin bái, tae thiañ háiye, te thiañ goijjé, ín kalattú hoó forer, ínor zoriya somazor maze fitana onnó ni. Híta háiye, hók goiyé na tuáñre kiyé báiye? Ek dóronor manúic. Ar ek dóronor manúic hoódde, añára toré thiañ di di ín háibálla ejazot di né. Yá ek dóronor manúic, ar ek dóronor manúic hoódde háiyot di nerai di. Tin dóronor manúic no. Ebala ín beggún milai zulaiyóre duiyán tinnán hotá añáttun hoó forer tinnán minit. Íte háiye, íte to bout zonore modot goijjé, tui ki goijjós? En hoódde, ó bái, íte goijjé de yiánoré yó zulum hoó zaibo. Bormar Moge military ye gorédde inoré yó zulum hoó zaibo. Íte hádde yiánor maze zodi tuáñra eri di raikké hoilé ar zone tuáñre zulum goré de, ar zone thiañ 50 thiañ mari nizagói de, ar zone tuáñre thiañ ho thiañ no dodde, Moge maijjé de, military maijjé de, ínolla hona hola awaz tuliba. Uán zendilla zulum, yiáno endilla zulum. Nice. Mane, yá de, yá ore gór kemor maze kem furadde, faijje, farar maze kemor bútor goli ore marer. Hínolla kengori awaz tuliba? Hínolla ebar no tulle óibo. Maitto mone gorí te marer deri, te no maille ki goribo? Furai gelo ni? Murubbi, sisiyar niki? Sisiyar ki goribo bái? Adot se mojbur. Abar aigí goi de ki? Kessú maincé komentor maze leké de bála gorí ore. Añára toré modotor namor maze zin thiañ di, ín toré háibálla ejazot di né, toré háibálla di né, ar toré zodi háibálla no di, ín tui mod di hábol buli ín tolla háram óiye. Ar tui zodi dormor bútor nai hoódde óile, news mozin zendilla fúna zar, hotá mozin, dormor bútor nai hoódde óile ítalla ki háram ar ki hálal. Ar zodi dormor bútor asós en hoódde óile, tolla to háram borabor óibo. Dui nombor manúic, zará hoódde niki añára modot goijjí, añára thiañ di, íte háfelaiyé hoilé tuáñrattú kiyólla mata forer en hoóra. Ó báiyain, tuáñrattún mata foredde, tuáñrar hotár maze añára matti di anotte. Ar na gangala sóri hoitam sar. Hono sóri nai. Yá hobar one, tuñí zodi tuáñr gurure fundottú zorai keransi di randi háile, hunikittú kessú hoó no fore, kintu tuñí tuáñr thiañ tuñí zodi ítare diyóre háibálla ejazot diyó hoódde óile, abar erá aiyóre aññí goribore modot goijjí, zer bani orot dine bar dere modot goijjí, hínolla thiañ di hoi galgalla mara fore. Tuáñr yián tuñí mone hoilé kúli dógoi, mone hoilé muinna sai dógoi, mone hoilé buta sai dógoi, mone hoilé enen gorógoi, añárar ki bái? Hotá buzí faijjó né? Tuáñr hotár maze sual uánolla aiyé de, tuñí goijjó de goribore modot buli hoi. Kintu háfelaiyé de ar zone. Namo nam lor, hamo ham dor, hamo ham lor. Murubbi, accá, thík asé. Tin nombor last hotá, ó manúic, zará muntún modot goríbálla buli sór, báiyain ókkol, aññí hámica video maze yián message di di ki onoráre, ehónor time maze tuáñra modot goró, aññío gorí, tuñío goró, beggúne goró, zar zar torika loi tete goró. Honó uggúa maincóre gór dóriyoré no goijjó, zodi gór íba, especially zobin yíanot, thal íbat, manúic íbar dháke nái de óile. Ar beci zoruri hotá ki hobar one, gór íbare zodi tuñí dam di no faro de óile. Aññí thiañ edún diyum, tor edún, uitar edún. Ar yíanor video sáte uitar tá, zaré dor, tará tá. Aññí folona zagattún, folona decottún, folona namor manúic óiye edún thiañ diyé de, edún thiañ ín aññí gosí faiyé. Yar baade yó háibar bout dhoilla rasta asé kiyólla. Lamba ker hái dite bari ker hái no fare de bái. Yián niyom. Murubbi, yián niyom de. Ze háiye, te endilla zar, ze maiyafua ebbar dagoi, íba barbar dagoi. Zeba ín gorí adot ói giyói, ín ín gorát táa fore. Añárattún ín gorí adot ói giyói, añárattún ín gorát táa fore. Ei,